Uè Tonino, ciao. Siente Tonì, amma parlà nu poco 'e stu fatto d' 'o Pandoro. Tonì, io sto ancora 'ntussecato. Eh. Guarda, nun s'erano 'a permettere proprio. Oh, so' ghiuto a colpì na guagliona ca ha dato sempe buoni cunsigli, ha fatto tante opere 'e bene. Eh. Tonì, ma io l'aggio sempe seguito d' 'o primmo mumento, tu 'o ssaje. Eh. Tonì, ma io pure a mia moglie, quando s'era accattà cocche vestito, io ce 'o dicevo sempe, famme na cortesia, accattati 'e vestite ca se mettesse 'int' 'e fotografie, pecchè mo ce vo', so' belle e facimmo pure n'opera 'e bene. E pecchè chella essa ha fatto sempe beneficenza, Tonì. Tonì l'hanno 'mbrugliato, stamme a sentì, l'hanno 'mbrugliato, Tonì, chissà che c'hanno fatto firmà, guarda. È nu brutto ambiente, Tonì, tu 'o ssaje ce stanno nu sacco 'e fetiente. Eh. Pecché chella poi Tonì, oh tanta brava eh, è tanto brava essa, però sempe nu difetto ha tenuto, ha tenuto sempe nu difetto, troppo ingenua, troppo ingenua Tonì. Eh, eh, Tonì, pecché poi 'a cosa bella no, pure 'o marito è ingenuo, 'E capì? Eh, pecché chella si se spusava a n'ato no, Nun 'o faceva st'errore. E invece, eh, s'è fatto 'mbruglià. Ah. E mo 'e visto comme sta, Tonì? Ma, mamma mia, Tonì, ha fatto chillu video proprio cu chella tuta 'ncuollo. Affranta proprio, Tonì, affranta. E, e comme fai a nun chiagnere, Tonì? Ma pecché tu nun 'e chiagnuto? È è pecché nuje tenimmo 'e sentimente, Tonì. Tenimmo 'e sentimente. N'hê visto 'a gente? Eh, nu schifo, Tonì, nu schifo. Nun ne parlammo proprio, guarda, nun ne parlammo proprio. No, ma tu piense, Tonì, io a Natale nun m'aggio mangiato nu pandoro. Niente! Niente, nun m'aggio mangiato nu pandoro a Natale! Ma pecché io d' 'o primmo mumento aggio pensato, io mo me mangio 'o pandoro sapenno ca na guagliona sta suffrenno pe colpa 'e nu pandoro? Ma nun esiste proprio, Tonì! Tonì, ma io so' stato addu mammà a Natale. E già ce 'o dicette, mammà, io st'anno nun me mangio nu pandoro, nun me metto 'o pandoro. Oh, me distraette duje minute, truvaje 'o pandoro dint' 'o piatto annanze a me. Eh, ce dicette mammà, lievame stu pandoro e damme 'o panettone. Eh, sulo 'e panettone, sulo 'e panettune chist'anno, Tonì, dint' 'e feste. Solo chello m'aggio mangiato. No, ma nun esiste. Ma pecché tu t'hê mangiato 'o pandoro? È pecché tu 'a pienze comm'a me, Tonì. Io solo cu te posso parlà 'e sti cose. A gente, 'a gente nun ne parlammo proprio, Tonì. È, è cattiva, è cattiva. Eh. Eh, e vabbuò. Tonì, ma mo che stai facenno? Ah, 'e fa ancora colazione? Ah, oh, me dispiace, va, va. Nun te preoccupà. Eh, va, speriamo ca, ca se sblocca sta situazione, pecché po'. Eh, no, io aggio controllato, aggio, sto controllanno sempe. Sto contro-, no, ma piensa, io tengo ancora 'a faccia soja annanze a me. Eh. No, 'o video nun m' 'o veco pecché si 'o veco, 'o ssaje, me metto a chiagnere n'ata vota. Eh, me fa troppo male, Tonì. Mi fa male. Eh. Eh, speriamo ca se sblocca, Tonì. Che poi mo ce vo', tu mo fai colazione. Dint' 'o latte 'o pandoro, eh, è troppo buono. Eh. Speriamo che se sblocca, Tonì. Eh, pecché po' 'o panettone sì è buono, però 'o pandoro mo ce vo' dint' 'o latte. E comme se dice, 'a morta soja, Tonì. E va va, va va, ciao Tonì, ciao, e speriamo, ciao Tonì, ciao ciao ciao, ce sentimm, ciao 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 ciao. Ma mangiasse 'na fetta.